Hello, nan dam cio hna lai ti zumhnak ka nei. 2024 New Year. Happy New Year. Voikhatnak biaruahnak tuzaan kan van nei kho. Van zohmi nan dihlak Happy New Year hika hmun in nan kut kan tlaih hna. Se tuzaan Religious and Political Voice in biaruahnak kan van nei ṭhan lai i hika hin BACI chairman a ṭuan liomi hika hin Dr. Rodinga he biaruahnak kan van nei lai. I tuzaan ah bia kan i van ruah hnga dingmi hi UN card a hmu ciami Malaysia si ah Delhi lei a si zongah UN card a hmu ciami mah hihi auhnak ding a lam thar a um caah hi kong he pehtlai in keimah zong a si ah mah hihi thawngpang theih a duhmi hnihkhat nih biaruahnak te kan neihpiak kho tuah law tiah request a um ruangah mah ruangah cun atu zan hi UN card a hmu ciami kong he pehtlai in zeitindah UN card a hmu ciami hi auh ning dan a si lai. Private in a si ah, organization in a si ah, a bu in Khrihfabu in a si ah zeitindah auh ning dan a si lai timi kha hika hin biaruahnak kan nei lai i cu khawh cun cu auhnak ding caah zeizei dah a herh, US phak hnu zongah zeitindah ṭhutdir ning a si lai timi bantuk pawl tete kha hika hin a si khawh tawk tein khan hika hin information hika hin Dr. Rodinga nih khan van chimhnak an kan van neih te lai i an kan van zohmi zong nih khan siaherhnak he mah hihi kan unau kan chungkhat le pawl zong nih information ṭha deuh te i an theih khawh ve nak hnga ding caah cun hi bantuk Malaysia lei a si, a Delhi lei a si zongah chungkhar a neimi hna nih hi bantuk information thei loin a um sawsawhmi zong an um kho. Cucaah cun siaherhnak he khan kan miphun siaherhnak he na unau na hawikom siaherhnak he khan share te kha kan bawm cio u law timi kha hika hin kan van sawm hmasat hna. Tuzaan kan biaruahnak cu biahalnak um tuk lai lo. I aw kan biahalnak luh hlan ah siaro ding ah tuzaan cu vei 101 bak kan si ko lai he singer um lai lo singer um lai lo singer lo in kan van cheih ko lai. Si. Si. Her si le karaoke zong an te kan tongh te ko la kan ka duh paoh zei paoh ve nang nih le musician bak na si ve ṭung le kan nih he zei paoh sining paoh in thil a kalpi khomi kan si ko he. Kai lawm atu zan ah atu bantukin kan mipi zawnruahnak he na caan manh lo bu tein caan na ka van pek la kai lawm. Cun hi bantuk in biaruahnak ding caah siaherhnak he keimah zong an siaherhnak thil information theih duhnak he bantuk hika hin siaro ding ah zong a si ah biaruahnak kan ngeih piak tuah tiin ruahnak a ka rak petu hawikom u le nau cung zongah kai lawm. A ruang cu mah hihi pumpak ca lawng a si lo. Chungkhar family kan miphun caah a si i mah bantuk zong hi biaruah ding te idea ruahnak zong na kan hrawmh caah khan nan cungah kai lawm timi zong kha kan van chim ka duh. Cun hi bantuk a biapimi thil mipi nih theih awk a ṭha ko rua tiah ruahmi a um a si ahcun interview biaruahnak neih dingin khan cu bantuk cu bantuk kong cu biahalnak kan neih piak ko law timi te zong kha message te zong in khan ka kua ko. Mah hihi biaruah awk a ṭha ko timi kha cu biaruahnak kan nei ko lai. A zohtu an tlawm tam kha biapi lo. A herhmi pahnih pathum caah khan thil a herh timi kha cu a rak herh bakmi a si ruangah khan kha bantuk te kha biaruahnak kan rak ngei tawn lai timi te zong kha a van chim ta ka duh. Cuti si ahcun kan bia tuzaan kan topic chungah kan van lut colh ko lai i nangmah tu nih khan a herh a bau na timi information vialte kha Hika lei in hin US ram in a si ah zei bantuk minung hna nih dah an auh khawh? Malaysia lei Delhi lei a si zongah zei bantuk dah auh khawh an si timi pawl kha mah pawl kha a si ahcun atu bantuk i auhnak program kong zong a si ah zeitik kum tiang dah zeitik ṭham tiang dah a ngah ti bantuk kha bantuk vialte kha nangmah nih fiang tein khan vang kan chim phot law cu khawh hnu tu ahcun question pahnihnak tu ah kha pawl auh khawhmi kha US ram ah teh zeitindah ṭhutdir ning a si lai timi kha biahalnak pahnih ah kan van kal te lai i a pakhatnak ahcun nangmah nih a ṭha bik na ti ning in information mipi caah ṭha bik ko lai na ti ning in khan share nak vang kan tuah ding in khan kan van sawm. Oh, ka lawm. Tuzaan ah Religious and Political Voice nih mah bantuk biaruahnak ah na ka sawm i ka lawm tuk. Kha na theih bantukin tulio cu dothlennak lawnglawng hi kan chim i a herh caah a si ko i asinain tuzaan zong hi kan chim dingmi zong hi kanmah miphun kanmah mipi caah a herhmi pakhat a si caah na ka sawm i ka lawm. Si kan bia a sau lonak dingah kan thok ko lai i tu i refugee auh khawhnak hi nikum kan ti cang lai cu kum 2023 January thla ah President Biden nih hming a rak sign i a rak American ram ah hmang ding i an rak tuahmi a si. American cozah nih a phuanhmi. Asinain Secretary of State Foreign Ministry tangah khin chia in Welcome Corps ti a si. A ṭial ning ahcun Corp C-O-R-P-S ti a si nain pronounce ah khan Corps ti a si. K-O-R in maw Welcome Corps ti deuh a si. Cucu oh si tuzan hi ka Hakha holh hi ka thiam tuk lo nan ka theih bantukin kanmah kan mother tongue Mizo holh he Falam holh he ka rawi chih i a ngai ka thiam u law ti kha hmaisa nawl. A hmaisa cun hi bantuk welcome corps i mi panga kom asiloah Khrihfabu pawl pakhatkhat nih refugee ramlengmi auh khawhnak hi Canada ram le Australia ram ti bantuk ahcun an rak hmannak a saupi cang. Canada ah zong khi khi bantuk an auh i Australia nih zong an rak hman cang. America ahcun mitu ka chim bantuk hi kum khat lawng a si rih. Nikum in khi America nih an hmanmi a si i cun an hmanka tein Welcome Corps an rak serka tein khi phase one Ascent one lawng khi kal a si rih. Kum khat chung kha. Phase one cu zeidah a si tiah cun mi panga asiloah Khrihfabu le bu pakhat khat nih khin Welcome Corps ah registration tuah in ramleng in America i ra duh refugee khi sponsor kan tuah piak lai tiin Welcome Corps sinah matpung an ṭin. An tangka zong an pek. Khatin an duhmi minung thim khawh a si rih lo phase one ahcun. Khi Kawlram mi nih kan tuah lai i Africa mi zong kha an auh lai. Afghan mi zong kha an auh lai ti bantuk kha phase one kha an rak kal i cun phase two mah i duhmi kanmah kan chungkhar kan theihmi kan auh duhmi auh khawhnak phase two hi a ra lai ee an ti i kan rak hngak peng. Nikum July thla hrawng ah khan phuan a si cang lai an ti kan rak hngak. Asinain an duh bantukin an tuah khawh ve lo i tunai te kan duh zarh December ni 29 ah khan keimah zong nih ka hmu i phase two ah kan kal cang nan duhmi ramleng i Malaysia, India i ummi sinah nan nan auh khawh nan duhmi nan thim nan auh khawh cang ti kha zarhkhatnak lawng a si rih. Cucu mi tampi cu an zei kan ti lai a phuai zong cu an rak phuai cang i khati kha a kalmi kha a si. Cun a hmaisa cun detail tuk loin ka kal lai i atu ah hin Ni kum ah khan Welcome Corps an um ka i sin khi minung 85 lawng an lut rih. A tlawmte rih ko. Cun kum thong hnih le kum 24 chung ah hin ramleng in refugee America ram i hruai ding hi Biden cozah nih cun minung thong 125 ting khat le thong 25 kha a timtuahmi a si, a pass mi a si i khami chungah Welcome Corps in mah le chungkhar auh ding khi thong hra a si ding ti kha si. Cumi thong hra ding cu tu hi kan zuam a pengmi kha a si. Tu ahcun mitu kan chim bantukin tu American i fiscal year hi October ni khat in a thawk cang i mi minung 85 lawng an lut rih i minung thong hra ding kha si i welcome corps cu caah a herh tuk mi a tampi chance um lai rih ti kha ka hei chim duh fawn. Okay, sia cun zeitindah welcome corps ah hin kan lut ve lai tiah cun a hmaisa ahcun Ṭha ngai in Mirang ca in an ṭialmi an website a um. welcomecorps.org ti a si. Welcome ti cu kan theih dih lai i CORPS.org timi ah khin website khin rak lut uh law Mirang holh a rel khawhmi ti cun tampi tu zan ka chim ding vialte zong khi mah ka khin an ṭial dih. Cun a group kha registration tuahnak ding tiang in a um dih ti kha a si. Okay. Nan chungkhar, kan chungkhar refugee a ngah ciami kha auh khawh a si cang i UNHCR in refugee card a ngei cangmi lawng a si. Card a ngei rih lo tu in Kawlram in a chuak dingmi kha a ngah lo. Cun refugee a ngah ciami a si zongah khin September ni 30 ni kum kum thong hnih le kum 23 hlan in refugee card a ngei cangmi a si lai. September ni 30 2023 hnu an dung thla thum thla li thla nga hrawng i ngahmi a hnu deuh i a tharmi ca cun a ngah ti lo ti kha kan kan theih pian a ṭha fawn. Cun a hmaisa bik ahcun PSG kha form ding a si. PSG timi a sullam cu Private Sponsor Group timi a si. PSG cu phun hnih a um khawh. Kan biaknak bu, Khrihfa bu khi PSG a si khawh. Kha pakhat a si. BACI ti bantuk, CCI ti bantuk kha PSG a si khawh. A dang pakhat cu minung panga, a tlawm bik minung panga, pasarih zong si khawh, pahra zong a si khawh. Khakha nih khan PSG kha phuai khawh a si. PSG cu a private sponsor group a si i khami ah khin citizen ngeimi a si lai pakhatnak ah asiloah green card ngeimi nih a tel khawhmi panga cu. Se se mah ka zawn cu biapi ngai. Citizen a si khawh cun green card ngeimi zong kha mi panga a si khawh. Pariat zong a si ahcun a ṭhat a ṭhat ṭhiamṭhiam. Cun a ṭha biknak pakhat cu nan chungkhar kha Malaysia um i UN card ngahmi Indianapolis ah rak thleng seh hika ah kan auh duh nan ti ahcun khami mi panga kha Indianapolis ummi si kha a ṭha bik. Mi panga kha Indiana pakhat, Michigan ah pakhat, Iowa pakhat ti bantuk kha a ngah lo ti cun an ṭial lo, a ṭha lo. Hika hika khua an rak phan lai i khami mi panga nih khan amah kha nih zohkhenh ding a si caah khan mu. Mah te kha a si. Cun khami hnu an kha mi panga cu nan phuaih cang i mi panga chungah khan mi pakhat kha thim a hau. Pakhat kha cu zeidah kan ti lai, a leader deuh kan ti lai cu mu. Khakha pakhat kha a si a hau i zeitindah a min kha an hei ti kha. A coordinator, group coordinator kha mi pakhat chung in asiloah cun primary contact an ti. Panga chungah tawin khan pakhat group coordinator kha thim ding a si. Cun khami mi panga kan phuaih hnu khan Welcome Corps ah khin zarhkhat ah voikhat online in tindan a um. Session, support session timi kha um. Mah cu kai ding a si. An panga i kai khawh ahcun a ṭha bik. Asiloah panga panga dihlak in kai khawh lo hmanh ah khami group coordinator le midang pakhat pahnih cu kai a ṭha. Cun pakhat um ṭhanmi cu training a um ṭhan. Khami a hmaisa a hmaisa ka kir ṭhan lai. Khami zarhkhat ah voikhat support session timi kha mah cu zeidah ti cun tu ka chimmi bantuk hi welcome core hi zeidah a si, zeitin zeitin dah auh khawh a si, application khoika tuah ding a si ti bantuk kha hi video in piahnak kha si mah kha kai ding a si. A pahnihnak ah training kai ding a si. Khami training chungah cun mi panga kan i phuai ahcun mi panga chung i pakhat nih kha cu training kha a dih a hau. Cun khami khan welcome khami nih khan awng le hmat zong an pek lai. Online in a si dawh si. Detail cun ka thei ve lo i. Mah kha training kha pakhat nih a ong lai. Cun cumi hnu ah cun khami mi panga kan ti lai cu panga kha background check ding a si. Background check nak kha a um anmah sinah thokhin a um i mi pakhat ah dollar fanghra 15 hrawng pek in background check ding si. I hlan ah upari kin luat lomi maw sex predator zong a si lo, child predator zong a si lo ti bantuk kha kha thongtlak balmi a si maw khin a nganmi kha bantuk kha background check kha an tuah lai i khami kha background clear nak kha an panga in tuah a hau. Cun a next step cu step panganak cu fundraising sponsor kan tuah ding a si ahcun refugee pakhat kan auh ding a si ahcun refugee pakhat caah dollar 2425 a hau. 2500 ti ko sehlaw a fawinak in. Khakha cun anmah chungkhar kan auh ding chungkhar kha oh kan auh ding kha mi pakhat tlangval fala lawng a si ahcun dollar 2500 a hau. An chungkhar kha mi pahra a si ahcun dollar 25,000 a herh cang. Oh, minung pakhat ah dollar 2500 ti si ti. Si si. Cun amah kha tlangval fala lawng a si lo i nupi he an nupa an si ahcun 5000 a herh cang ti bantuk si. Si si. Oh, kha bantuk kan pahra an si ahcun 25,000 mu. Khami kha mitu group nih khan hming an pek a hau an group hmin kha. Ṭhimnak ah Rungtlang group zong an tuah dih khawh a si maw? Upama maw? Rihli Rihli group ti bantuk khati khan kha min kan pek lai. A umtu ning cu tu i private sponsor group kan timi hi hlan i Exodus le Catholic Charity bantuk khami aiawh khan kan dir ve tinak a si. Khami tawin kha kan lak lai tinak a si mu. Cun bank ah khan mi pakhat hming in khami kha tangka kha chiah ding a si i nan bank ah nan kal lai i bank sinah nan chim lai. Khi titan a kong te pakhat himi Rungtlang group min in kan phoih lai nan ti lai i a kha an chiah lai. Cun a ngai ngai ti ahcun 2500 a herh nain mi pakhat ca khan i form fill up ding ahcun 60% lawng khi piah a hau. 60% kan timi cu dollar 1455 maw 1500 hrawng kha piah a hau. Cun bank statement kha nan lak lai. Bank statement he kha submit ding a si. Cun a paruknak step paruknak cu lethmat ṭhu ti a hau. Khi mi panga nih khan anmah hi kan auh lai. Cun hika tangka hi zat hi kan ngei. Bank statement kha piah ding a si. Cun an rak phan hnu ni 90 chung hi kanmah nih a dihlak in kan zohkhenh lai. Cun kanmah hi anmah zohkhenh ding in thil zong kan theihmi a um. Anmah chungkhar hi an ra lai i sianginn zong hika um, Sikhan hika um khami vialte kha kan hruai khawh lai ti kha plan in tetti khannak kha tuah ve a hau. Cumi hnu ahcun nan auh ding a step pasarihnak cu kan auh dingmi minung min kha fiang ngai i chim a hau cang form ah kan um. Malaysian um an phone number mah hi si. Mah hi a link sa a si. Cun a dat pung zeitindah Kawlram in a ra, Malaysia zeitik ah a phan, refugee card mah hi a ngei ti bantuk kha lak dih hnu in welcome call sinah hika hin online ah khin application kha click khawhnak a um ah khan khan thun ding si kha mi vialte hin. Cun mah hnu khin welcome call nih a zoh lai i verify a tuah lai i welcome call nih a tlam a tling ko anmah nih hin zumhtlak an si. Mah an auh dingmi upa asiloah chungkhar hi anmah panga nih hin cun an auh khawh lai. An buaipi khawh lai ti a si ahcun an approve lai i khami kha USRAP sinah an pek lai. USRAP cu United States Refugee Admissions Program maw? US US Refugee Admission Program sinah an pek lai i khami an pek hnu in cu thla thum in thla ruk chungah kan auh dingmi kha American cozah nih hika a rak hruai lai. American rak phan lai. An phan tikah an umnak inn kha ready in tuahpiak ding a si. Cun thla thum chung ni 90 chung kha zohkhenh ding a si. Cun cumi hnu ah rian ṭuannak zong kha kawlpiak ding a si kha bantuk. Exodus le Catholic Charity nih an tuah refugee kan rak lut i kan tuah kan tuahpiakmi vialte kha tuahpiak ding a si ti kha si. Mah kha siseh law bia halnak zong um lai i tu hi Indianapolis ah hin ka theih ning ah PSG hi phuai 50 hrawng a um cang. Cun van ṭhatmi a si nak cu Pathian thluachuah a simi cu keimah ka ṭuannak BACI hi PSO sinak an kan pek. PSO timi cu Private Sponsor Organization ti a si. Private Sponsor Organization cu American cozah nih a cohlangmi a tihmanpiunak a si. PSG phuai 50 100 mah pawl kha zohkhenhtu dingah ti kha si. Cucu Indiana State pumpuluk ah hin BACI pakhat lawng hi BSO tuah cun a um rihmi a si. Cucaah BSI, BACI nih zong hi ṭuanvo lak ding ah tu hi kan tuah cang i tawun khan te hna zong kan chiah cang. BACI chungah khin hal khawh a si. Cun tindan zong pek khawh a si. Cun PSG group pali panga nih khan ah hika cawnpiaknak na ngei u tiah cun kanmah BACI in cawnpiaktu ding kha kan rak thlah lai. Khati khan form te na fill up ti kha kha BACI nih BS BSO sinak in kan bawmh khawh ti kha si. Cun mah tiang kha ka chim lai i tu cu ke theory lawng policy deuh lawng kha chim khawh a si rih i tiah cun mah program in hi kanmah Laimi zong cu pakhat an lut hrih lo. Ka chim bantukin phase 2 hi December ni 29 kan tung zarh lawng ah ongmi a si caah khan a ngaingai hitin hitin kan tuah hitin an rak phan ti kha chim khawh cu ka ngei rih lo. Cun a herhmi cu BACI zong khin rak khan khawh. Mah vial khan ka si hrih seh maw? Ka lawm. Sese ṭha kan i lawm. Atu cu Indianapolis ahcun group 50 hrawng an um cang. Cu a ummi nih cun atu i form te pawl kha an van phih dih cang tinak a si. A si, a si. Tampi cu application zong submit ding ready cang. Cheukhat cu khi background check an tuah lio ti bantuk mu. Khitin kha pasarih pariat hrawng um tikah khin mu. Atu kha phase 2 na timi kha atu hi December thla lawng khan an on rih na ti maw? Si, a hlat kha cu ni kum chung kha cu phase 1 lawng kha si. Kan duhmi kan unau kan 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 hril khawh lo maw, kan auh khawh lo. Ah duhmi mah chungkhar hi maw Pu Lian te chungkhar ti bantuk maw amah hi ka auh duh timi an phase phase 2 kan lutnak cu zarh khat lawng si hrih. Oh, se se. Oh, mah kha phase 1 le 2 atu ai van dan deuhnak te cu atu phase 2 cu kan unau taktak a si lomi zong kha kan chungkhar kha van auh khawhnak a nilan a lam te kha a van si i mah cucu December thla lawng an khan ai van ong rih tinak a si cu te. Si si si. A hlan kha cu PS PSG pawl nih khan mah pa hi mah nu hi ti an chim khawh lo. Kha Africa mi zong khan auh piak lai maw? Mah kha si. Tu cu kan duhmi kan hmin kan pek kan pek khawh cang tinak si. Si. Atu kha na van chim i PSO kha BACI ṭuanvo an kan pek na ti i Indiana State na van ti tikah Indiana State lawng ah maw kanmah Laimi kanmah Burma kanmah Burma Kawlram in a rak rami dihlak US ram i a rak rami dihlak aiawh ahhin nanmah lawng he maw mah cucu ṭuanvo pekmi nan si. A dang state a ummi pawl nih teh zeitindah an i tuah ve lai? Nanmah mah an i contact hna a hau lai. Anmah tein state dang ummi zong nih anmah tein an i tuah khawhnak ding lam um lai maw? Oh, hitin a si. BACI kha PSO ah an kan cohlang kan timi kha Kawlram caah lawng, Burma mi caah lawng a si lo. Afghan le a duhduh nih khi bawm ding ah tinhmi kha si. Cun pakhat lawng pek ding ti kha um lo. Kha bantuk tuah khawh an um ahcun American cozah nih khan a cohlang piak khawh ko. Kannih hi BACI hi kum hnih kum thum hrawng a si cang. Afghan in raltlanmi pawl te hna Kawlram in Nui U Tawlhani caah million tampi border an rak tlan maw an rak tli. Kha bantuk te hna kha State Department he tuai in kan rak bawm, kan rak tuah. BACI nih a tuahmi kha an zoh i a ṭha anmah nih hin tuah khawh a si lai ti ah khin PSO level an kan peknak si. Oh, si si. A ṭha tuk, ṭha tuk. Cozah pakhat nih cu bantuk rian an van pekmi hna cu kan i lawmhpi taktak hna timi te zong kha van tenh chih ta ka van duh. Atu kha na van chim cang i US lei kap in a si ahcun citizen ngah rih lo zongah green card a neimi nih cun auh khawh a si ko tinak a si te. A si, a si. Green card he hin a zeital ai dan deuhnak ding, strict deuhnak ding, guideline te pawl a dang deuhmi a um maw? Citizen he ai dan deuhnak te a um maw? Mah kha si chim ding cu um. An ṭialmi hi um i an ṭialmi lomi zong khi ruah ding cu tampi um ko mu. Tu kha kum khat chungah mi thonghra kha khunpiu a si. PSG pawl nih World Cup kawr i auh khawhmi maw. Khami kha Kawlram mi lawng kan si lo. Afghan te hna tampi African mi te hna maw. Kha ca cun competition kha sinpiai hmu competition kha sang zong a si khawh. Kha tikah khan keimah ka zumhnak a si cang maw mah kha cu. PSG kan phuah tikah khin rianṭuanmi ṭha ṭha ngeihmi zong kha a ṭha deuh lai. Citizen zong khi si thluh sehla cu a ṭha deuh lai. Rianṭuanmi ṭha zong ngei khawh. Hi himi chungkhar i a zohkhenh khawhmi mahmah te hna ka ngei ti bantuk kha mu. Khami kha cu a ṭha deuh lai ti cu keimah ka ruahnak a si. A ṭialmi cu um lo mu. Cun a si khawh cun panga kha cu a tlawm bik ah ti si. Pasarih, pariat, pahra group ah khan mi pahra zong tel sehlaw cu a ṭha deuh lai ti kha a si. Ṭha ṭha hika hin Judy Sung nih a van halmi hi good question ngai si. Si si. Mah hi hi se group phoihnak ah khan cun minung panga paruk tiin phoih si i sana tein mah group phoihmi nih khan teh minung zeizah dah kan va auh khawh tahchunhnak ah innchungkhar pakhat lawng maw kan auh khawh innchungkhar a dangdang unau dangdang ti bantuk zong kha auh khawh a si maw timi te kha maw? Minung pakhat in pahra tiang ti a si. Minung pakhat in pahra tiang ti a si i asinain pakhat auhnak kha application kha mi group nih khan mu na auh hnu cun a dang kha an rak phan hlan cu a dang kha na auh khawh hrih lo. Oh, mah auh hmasa A rak phan a rak phan hnu ah khin thla thum chung kha na auh hrih khawh lai lo midang kha. Thla thum chungah khan report na pek lai i mah dia rak phan hitin group nih khan mu. Mah tin mah tin mah hmun ah hin kan chiah an fale zong sianginn ah kan kaltir thla thum dih khan mi thar dang kha auh khawh si ṭhan lai. Se se. Mah khakha a autu zong nih khan an auhmi an rianṭuanmi kha zei kan ti lai. Kawl holh in kan chim sin an ṭawan ci maw ci lo timi kha mah khakha Hika a ṭial ko. 30 day report le 90 day report kha submit hrimhrim a hau. Se se. An phan hnu khan mu. Cun khami hnu ah 90 day thla thum a dih hnu kha cun chungkhar dang kha khami group nih khan auh khawh a si ṭhan lai. Ok, hika hin se biahalnak van tuah thluahmah u law mah hi hi cu atu kan topic hi cu mah le family chungkhar nih atu lio dirhmun he pehtlai in herh ning dan te kha nan hal duhmi tete um si ahcun mah kha van hal cio law atu i kan topic hi cu keimah nih khan ka van a herhnak zawn te kha ka van tlai kho thlu lai lo caah khan kan van bawm cio hna lai i ka hin question van hal thluahmah u law kan kan van hal piak hna lai. Atu i kan auhmi kong he atu kan halmi kong he pehtlai in hiti hi ka van hal ta lai i Lily Dawt nih a van halmi hi group i phoih loin minung pakhat lawng in a qualify ahcun auh khawh a si ve lai maw ti. Auh khawh a si lo. Hika ah minimum requirement ah PSG private sponsor group timi kha mi a tlawm bik ah panga si hau. Asiloah Khrihfabu in a si maw. Pakhat lawng nih cu group a si khawh lo mu. Se pakhat lawng nga lo, a tlawm bik ah minung panga tal a si hau timi kha si. Cu khawh cun a van chim cang hnacha in khan kha minung panga timi zong kha state pakhat ah an um si ahcun a ṭha bik timi te kha mah te zong kha van chim chih. Cu khawh cun hika hin khoi ka van langhter hnu ah hin ka van rel pah ko la. Thawngkung nih van halmi hi siapa bia pakhat in hal ka duh. UN ah kan khumh cangmi UN card a hmu lomi teh zeitin si hnga? Mah kha let a har ngai. Hika i kan hmuh ning ahcun UN card a ngeimi a ngeimi zong kha September ni 30 2023 hlan ah. Cun American ah ra ding ah ready a si cangmi kha sponsor pek khawh a si ti kha cu an ṭialmi a si ko. Cucaah cun um, UN card a ngei lomi hi cu auh khawh si in ka hmu lo. Hika sin ka, ka rel i anmah welcomecorps.org ah zong khi rel khawh a si maw? Refugee cu zei bantuk a si ti kha. A tawi zong i let ahcun uh, refugee card valid a ngeimi si lo caah cun a har deuh lai. Mah hi cu an ṭialmi a tel lo. Ok, si. UN card a nei lomi cu a lam a um deuh lo tinak a si. Si deuh ko. UN card a ngei ciami ca lawngah atu bantuk in auh khawhnak opportunity hi a um mi a si kan ti lai cu. Hika zong an ṭialmi hitin si mah khan ka hei lai. Welcome Corps hi resettlement immigration pekmi a si lo. America i ra ding i ready cangmi refugee sinak a ngah cangmi kha sponsor tu men kan si tinak si mu. Yes, yes, yes. Kam khat le refugee a ngah cangmi a si ve lai. A ngah ciami tu kha hika lei kap in hin sponsor dingah a tlawm bik minung panga si ve a hau. Asilo sile organization maw, asilo sile church in maw, mah kha ka auh khawh lai tiah khan cun atu i a van chimmi vialte kha agreement sign ṭhut hnu ah khan auh khawh kha a si ve lai. Card a ngah rih lomi kha cu auhnak ding a lam kha a um rih lo. A ram thumnak kalnak ding caah an lam tawh ai ong thlu rih lo kan ti lai cu te. Okay, hika hin Cerku nih a van halmi te hi se case he mah le sining te hin ai van dang cio le mah ruangah cun hiti bia nan van halmi hi ṭha. Nupi kha UN card a ngei i a nupi kha UN card a ngei i a pasal UN card a ngei lo mah hi tah auh chih khawh si ve lai ma? Tu ka chim bantuk in experience cu kan ngei rih lo le a tial ning bantuk lawng in ka let khawh lai i UN card a ngei rih lomi cu a ngah rih lai lo. Asinain family an si ahcun ti a nup an a pasal UN card ngei lo maw a nupi okay Cerku nih halmi khi chungkhar an si i marriage certificate te hna an ngeih ahcun Malaysia khin maw an piah khawh ahcun a ngah ko lai dah ti ahcun ka zum ko. Cucaah UN card a ngeimi a nupi kha hika mi panga phuai nih khan hei hei phot u law mu a pasal kha a rak tel khawh men lai ti cu ka zum ko. Asilo ahcun hika America ah a nupi deuh UN card ngeimi kha a phan hnu ah khin a nupi nih zong khi a hnu thlaruk hrawng ah khan au khawh ṭhan lai cu a pasal kha bantuk kha sinain a fiang a fiang ngai ti cun ka let khawh mi si lo maw ka ruah ning kha si. UN card a hmu ciami ca lawng ah auhmi a si caah UN card a hmu ciami ca lawng ah fiang deuh in bia cu kan leh khawh hna lai ti ko usih law. UN card a hmu lomi caah hin cun kannih cu acozah kan si lo le chim awk a har kan ti lai cu ti. Okay, ka hin. Mah hi Famte aa hawinu Malaysia UN nih an reject cangmi te auh khawh a si lai maw te UN nih an reject cangmi cu UN ngai cu te. An tial ning ahcun a ngah lo ti kha kan nak si seh law ti. Card a ngei ciami sponsor tu a um ahcun American phan ra khawhmi maw mah kha USRAP nih a process piak lai hika sponsor tu um ahcun ti bantuk kha si. Cucaah UN ka reject mi khi cu a ngah lai ka zum lo. Okay, ka hin bian hal ning in hin kan van langhter ko lai. Thawng Ceu Bik nih a van halmi America ah kalnak nawl a hmu rih lo nain UN card a neimi paoh teh auh khawh a si lai maw timi kha an van hal duhmi a si i. UN UN card valid i UN card a ngeimi cu auh khawh auh khawh a si. American kal ding process cangmi cang rih lo ti kha a biapi lo mu. UN card a ngeih kha hau mah kha si ko. Se atu thil umtu dan cu UN card an hmu cang. Australia lei zong an au hna lo, US lei zong an au hna lo, Europe lei zong an au hna lo. Khati UN card a hmu cang ko na te ai tap mi ti ko usih le ti. Kha bantuk tu kha a ran deuhnak in chungkhar nih ṭuanvo ka lak khawh ko lai ti ahcun auh khawhnak a lam kha atu he ai van ongmi kha a si. I UN card a hmuh ko cang ah khan cun auh khawh a si timi te kha ka hin siapa nih van chimmi cungah khan ka van nolh duh. Si an chimmi a hmaan. Ka hin kha se mah te hi ai van dang deuh. Malaysia um lomi khua lei ummi te ngah lai maw zaangfah tein van ka hal piak tuah law a ti i se student visa student bantuk kha kan van hal pah lai ka van timi he ai van pehtlai pah men lai mah case he. Mah hi tu ah tu lawlaw se ahcun a ngah lo. UN card ngeimi a si ngei ciami a si zong kha mitu kan chim bang a thok a ka lei in kan kan chim bantukin September ni 30 kum 2023 hlan i a ngeimi lawng maw UN card a ngeimi lawng kha auh khawh an si. Cucaah tu i a thar ra dingmi cu a ngah lo. Asinain kum 2025 kum 26 ah khin student zong kha ong si ṭhan lai ti kha an website an ṭial maw kha lo kha. Se se. Se van hika hin an biahal ning in khan van let ṭhan khawh vang kan zuam piak ko law. Yes, yes, yes. Na van chim ciami si zongah a hram a thok in a ngai lomi zong an um lai caah khan. Sponsor minung panga kha an zapi in training kai hau maw, leader lawng maw kai khawh a si timi kha biahalnak a si. Pakhat lawng zong a ngah ti si. Asinain a tam deuh an dihlak in kai seh zong cu encourage kan pek timi a si. A tlawm bik ahcun hi a primary contact asiloah group coordinator kha pakhat thim ding kha si. Mah kha cu a hrimhrim in a kai hau. Ti training kha ong let mat a ngah a hau mu. Complete kan ti lai. Cun midang zong cu group mi zong kha kai seh law cu kan duh ti kha cu an ṭial. Mah khakha training kha zarhkhat voikhat a si lai i Training cu zarhkhat voikhat a si lo. Zarhkhat voikhat ka timi kha cu khi orientation bantuk kha si. Oh, orientation. Hi tuzan i kan chim bantuk hi mu. Workshop course cu zeidah si, zeitin zeitin ding ti kha. Zarhkhat voikhat. Training kha cu application tuah hnu ah khan mu khatin registration tuah hnu ah khan training kha kai khawh si lai. Se se. Siseh siseh. Ok, hika hin a tang deuh ta te hi ka van hal lai i. Aw, a cung deuh ta he hi hi pahnih hi van van let ko law a pakhatnak ta cu zeidah si ti si ahcun UN card a ngeimi pawl cu zeitin auh ning a si lai timi kha biahalnak a van tuah ṭhan i Oh. A tang ta he hin van peh ṭhan ko law UN kan luh lio ah chungkhat sinak kan i pehtlaihnak kan case UN ah kan ṭial chih lomi kan ṭial chih lo Mi kha. A ngah ve maw ti kha biahalnak si ko. Mm. A hmaisa cun tu hi kan duhmi paoh kha auh khawh a si lai i minung pakhat pakhat an hmin in. Khami UN card a ngeimi kha cu hika ah a tawi zong kan chim ṭhan lai i private sponsor group mi panga nan phuai lai. Atinan a herhmi tete nan phuai lai i minung pakhat caah dollar 2500 bank account tattat tein nan group hmin in nan chiah lai. Cumi hnu ah welcome call ah khin registration le application nan thun lai. Cutin cu nan auh duhmi hming le a umnak Malaysia maw India nan ṭial lai i khakha an auhpiak lai welcome call nih maw mah kha a fawi zong in siseh law. Cun UN ah chungkhar in kan rak ṭial lo ka u a si ka nau a si ka nupi a si tiin kan rak ṭial lomi zong kha a ngah ko. Minung pakhat hmin kha a si ko. Tu hi cu chungkhat unau pehtlaihnak ngeimi ti lawng kha a si lo. Nan duhmi kha maw duhmi mi pakhat khat min kha nan auh khawh ko. A ṭha tuk, ṭha tuk. Atu atu group timi zawn te ah khan te mah te hin van in hal tuah ning law church te pawl zong in organization te pawl zong in auh khawh a si ti si tikah church tahchun ah keimah nih hin au duh ning law mi pakhat kha mah khakha church he khin i ṭuai khawh ka si lai maw? Zeitindah amah church tein dah auh a si lai i ṭuai khawh si lai maw? A phun dang dang in a si ko lai. Church nih cu church kha cu PSG a si cang amah church lawng kha mu. Se amah church lawng kha tling cang te. Tling cang si. Si. Cun si ka nangmah kha church ah kan ṭuai khawh lai maw ti cu kan thei lo nain a tling cang caah church nih khan na auh duhmi kha auh piak sehla cu a fawi bik si lai ti ka zumh. Cuti si ahcun church nih hin rak kan au piak seh tiah church he va nawl hna u sih law church pakhat nih hin minung pakhat asiloah family pakhat tu hi lawng he a auh la le a phak hnu thla thum hnu a si hnu lawngah a dang kha a auh khawh ṭhan ve lai tinak si te church zong nih. Khami kha cu fiang tein ka thei lo khami kha maw church kha cu tu hi cu kan rel khawh ning ah PSG kha mi panga a tlawm bik mi panga pawng mi kha a si ca khin mu. Mah zong cu ka rak kawl lai mu. Church a si cun ka zumh ning ahcun mi pahra hnak i tam cu auh khawh ding cu a si ko lai tiah ka zum ko mu. Si si. Si kan kan study kan rak tuah kan rak hal te lai mu. Kan hal ṭhan lai. Hika hin khai. Joshua nih a van halmi hi mah duhthim a si colh rua lo. A voikhatnak cu anmah nih thimmi paoh lak hmasa i a voihnihnak cu mah unau chungkhar duhthim khawh a si cang timi teh. Joshua Za Ke Thang an chimmi kha a hmaan ko. Khakha mah duhmi thim khawh lo timi kha kum khat chung a rak si cang. Ni kum chung kha maw January. Fresh lai cu. Si kan dungzar khan December ni 29 khan phase 2 ah a kal cang. Duhmi auh khawh si cang. Kha si. Okay, good question. A ban fiang cang. Kha bantuk te kha thil timi cu atu bantuk te tu he a cu te cun pei thil a si cu ti kha cawh a fawi timi thil cu hi bantuk te si. Mah te kha ṭha ṭha. Cuti si ahcun hika hin an van halmi he Vanni Lian nih van halmi he training kha in person maw a si lai? BACI nih state dang hna teh online in training a ngah lai maw timi biahalnak si. Good question. Training PSG pakhat nih group pakhat nih tlawm bikmi pakhat nih training ong a hau timi kha kha online a si. Online in session zeizat dah ti cu ka thei ve lo mu. Kha online si in person a si lo pakhatnak ah. Pahnihnak ah BACI nih khin BACI cu online in training pek tu a si lo. I hika i PSG phuai 50 60 phuai 100 tiang a phuaimi pawl kha rak bawmtu ding ah maw zeitin zeitin dah shapwa application ti bantuk kha lam kawlpiaktu rak bawmtu kha PSO private sponsor organization kha si. Atu hi cuti in online in a kai cuahmah mi cu an um cang maw? An um in kan thei. Okay. Cu pawl cu a herh si le holhlet an herh si cun holhlet zong cu online cun an lak piak ko hna lai cu ti. Si si si. Si si. Tuan Meng nih a van halmi hi kan fale teh khua lei a ummi kan au kho ve hna maw? Auhnak kan tuah cangmi hna pawl hi. UN card an Student lei pawl bantuk a si men lai ee. Atu welcome call a timi hi cu refugee ngah ciami maw? Refugee card ngei cangmi kha ram thumnak i ummi American ra a duh i autu um lo khami kha ca a tuahmi a si. Cucaah cun khua lei um rihmi UN card zong ngei rih lomi caah cun mah program hi a si rih lo. Se se mah cu atu kan van chimmi hi cu UN card a ngah ciami ca auhnak te lawng kha a si. Khua lei ta kha cu a si lo timi te kha maw khua lei kha cu khua lei kong he khan cun ai pehtlai lo mah hi hi cu. Si si. Si vei message in a ka rak hal mi kha vei ka van hal piak ṭhan ko lai i ti. Zei lo. Anih kha aw citizen citizen a ngahmi si i a van ngai rih lomi zong nih an van ngeih chapnak ding caah khan citizen a ngah rih lomi si permanent lawng a si rih mah khakha amah a ṭapa a naupa kha a case ah khan a telh lo kan ti lai cu mah khakha si a pu le te pawl hna nih an au kho lai maw ti a si. Le cucaah cun a question pakhat cu kha bantuk auh tikah khan thi te pawl hna check zong a si lai caah kha bantuk kha u le nau taktak a si lomi te pawl zong kha auh khawh a si la maw timi te kha mu mah kha van halmi kha si kha ruah awk tete kha van um le ta case kha cu ai van dang deuh ko le sanaten kha kha zong kha ai sign le sign lo nak te pawl zong kha fiang deuh in khan bang kan chim ko law. Na halnak a hmai deuh kha zeidah e amah kha citizen a si lo rih lo te. Amah kha citizen si rih lo permanent si. A nau kha a piak se lo dum te. Si. Okay. A ngah tuk ko. A nau kha mitu kan chim lengmang bantukin UNHCR card maw refugee card a ngei cangmi a si ahcun hika ah amah a si lo zongah chungkhar mi panga kha phuai in PSG maw group phuai in kha kha a nau cu au khawh a si ko. Cun a pahnihnak kha cu tu welcome corps hi mah chungkhar unau auhnak ding ti kha a si lo. Kan duhmi kan auh khawh tinak si. Cucaah chungkhar a si lo, thisen pehtlaihnak hmanh a si lomi kha e UNHCR card a ngeimi a si ahcun tahṭhimnak a fiangnak dingah i Malaysia i UN card a ngei cangmi Kawlpa zong kha Chinmi group nih a amah hi kan zaangfak tuk tiin auh khawh si ko. Pakhat cu hika group kha phuai ding khi ka kan auh dingmi kha UN card ngeimi a si cang ding. Mah lawng te kha si. Thi zoh DNA check ti kha um lo. Si. Atu ta auhnak kha cu DNA check zeihmanh a um lo. Na van chimmi kha fiang tuk. Kanmah miphun u le nau cu chim lo kanmah miphun a si lomi zong khi card a hmu cangmi a si ko ahcun auh khawh a si timi tu kha a nilan a lam cu a si. Mah hihi bank statement te pawl va pi a hau lai i mah ah hin tangka a mongh hi cuzat cuzat a hau lai ti bantuk te a um maw? Mitu kan chim bantuk khan minung pakhat auh ding a si cun 2500 kha cu a um a hau. Kha kha cu a fawi te ko bank ah khan mu. Hika American bank ah cun tahṭhimnak ah Pu Albik nangmah kha nan group ah coordinator hei si ning law ti. Khi kha mi pahnih auh duh u law nangmah le mi panga nih khan bank account na ngei cangmi na ngei cia cangmi bank ah khan na kal lai i mu. Hi ka bank hi 10,000 ka ngei. 5,000 tu te hi himi kan group hmin te in rak chiah piak law na ti lai i ti. 10,000 private na ngeih chungmi 5,000 kha khami account te ah khan an chiah ko lai. Kha kha bank statement a rak chuak lai i nangmah sinah 10,000 na ngeihmi kha nangmah na hmin cun 5,000 lawng um lai i khami nan auhnak ding group ning kha 5,000 um cang lai. Khami te kha print thup in piah ding kha si ko. Okay. Next question cu mah minung panga nih khan an zate nih bank statement te pawl kha va piah a hau lo tinak a si te. Si a hau lo group in khan ka nan mi panga kha mitu upama ka chim bantukin Rungtlang group zong kha nan ti lai mu kan kan ti lai. Kha pe kanmah Rungtlang group min khan sub bank account te kha mu zeidah kan ti lai a um ko lai. Khami te kha mi pahnih auh ding a si cun 5,000 te kan chiah lai. Kha kha kanmah mi panga group nih mah hi kan i hrawm ko kan ti ahcun a za ko mu. Se se se. Se fiang fiang. Se van fiang ngai cang. Ah Joshua tuzan cu politic dothlennak kong cu kan i ceih rih lai lo. Tuzan kan topic cu ai dang deuh la. Tuzan kan topic te lawng he fiannak kan kan van ceih ko la tuzan cu. Voi dang tu ka voi dang tu ah ruah khawh kan van zuam te lai. Na lawm. Okay, ka hen mi ko tu ding pawl. Elton Lian nih a van halmi hi mi kotu ding pawl hi state dang cio i ummi nih teh a poi la maw please? Ti. A poi deuh ko. Zeicahtiah cun tu kha mi panga kha kan i phuai lai i group kan dirh lai. Cun Malaysia i kan nau pakhat kha kan auh lai. Khakha Indianapolis ah ra ding ah kan auhmi a si mu. Kha tikah khan Indianapolis a rak phan hnu, a phan hlanpi ah inn zong kan rak hlan piak a hau mu. Ni 90 chung kha kan zohkhenh a hau. Kha tikah mi panga kha Indianapolis ummi cu a si a hau. Mi panga kha pahnih cu Indianapolis a um, pakhat kha Michigan a um, a dang pahnih Iowa um ti bantuk a si ahcun khak kha Welcome Corps nih cu an duh tuk lai lo. A ti hika cun zong hi hmun khat i ummi siseh law ti kha si. Cun khami khan peh in ka chim lai i chungkhar Malaysia i ummi ram ramleng ummi chungkhar pakhat kha kan auh duh mi pathum ti seh law ti. A pa le a nu kha Malaysia um an fapa kha Delhi ah India um ma zong kha a ngah lo an ti. E a ra ding zong kha hmun khat te ummi mu. Hika a sponsor tu zong kha an rak phannak ding khua i rak zohkhenhtu kha ding a si. Okay. Cuti si ahcun tahchunhnak ah keimah le ka hawi le bu pakhat nih Rungtlang bu nih mi pakhat auh kan duh. Cun a phoih dang ka ti lai cu te. Phoih dang zong nih khan mi pakhat mi an chungkhar kha auh an duh ve tikah mi panga tlinnak ding caah khan mi an kawl le an i harh pah tikah keimah kha an ka sawm ve ṭhan hna maw? An ka sawm ve tikah khan minung panga tlinnak ding caah anmah group ah khan teh kai va tel kho chih ṭhan lai maw? Kha zong kha kan halnak zong cu kan tong cang. Fiang ngai in hika cun an ṭial lo i mu. E, kha cu ka let khawh lo tiin ka, ka, ka let ko lai. Sinain ka zum ning ahcun competition a sang tuk lai ka ti kha mu. Mi tampi an phuai tikah khin khami group kha zumtlak an si maw si lo maw? Rian ṭha ngei maw? Cun khami family kha rak phan seh law zohkhenh khawhtu ngaingai an si maw ti kha welcome corps nih cu an zoh deuh ding, an check deuh ding mi kha si. Kha ca kha cun minung pakhat si sport group pahnih pathum rak tel kha cu a ṭha tuk lai lo tiah ka, ka zum ko. Asinain a ngah lo ti cu nan ṭial lo mu. Si si. Okay, hika hin group kha family chung lawng in tuah ngah lai maw a ti i family ti tikah hin se anmah chungkhar family pakhat khin maw a van chim duhmi si hna. Ka theihthiam ko mi panga ah khan upa pu an pa bik min, an nu bik, an fapa pathum te hna maw ti seh ti bantuk a si lai. Citizen si kha cu a ṭha deuh bik lai i cun a ngah ko lai. A ngah ko lai. Kha bantuk khamnak an ṭialmi um lo. Asinain kan ruah dingmi pakhat cu khami i mi panga kha rianṭuan zong rianṭuan zong nih ṭha ngai deuh neimi maw? E a herh ahcun rak bawm khawhtu ding kha si cu a ṭha lai i chungkhar ah mi pathum pa bik rianṭuanmi citizen si cang nu bik citizen si cangmi an fapa vialte rianṭuan ṭha ngai a ngeimi green card lawng a ngei rihmi ti bantuk ka si ahcun a ṭha tuk ko lai tiah ka zumh. Se se. Se mah hi cu US ram ah cun zei nih dah a zulh ti si cun credit nih khan a van zulh lengmang mi si i cucaah cun a minung panga ti lawng khan si loin kha pawl nih rian ṭha tein an ṭuan cang maw, ṭha tein dirhmun fek tein an dir kho cang maw timi te kha maw mah nih khan a van zulh peng ding kha si. Kha kan fale pawl kha rian ṭha tein va ṭuan cang ko zeilo ko cang ah khan cun family chung zong in khan se a ngah ko lai. Ngah ko lai, ngah ko lai. Kan credit tu kha zeidah a si timi tu kha biapi ding kha si. Se. A cung deuh te ah khan a van halmi te kha aw. Hika ka hmu ngun ngun KH timi ka rel i ti. Mi panga kommi bu pakhat nih minung pakhat lawng maw a auh khawh lai? Minung pakhat in pahra tiang auh khawhmi a si. Si si. Minung pahra tiang bu pakhat nih auh khawh timi si. Five group i aa tel cangmi nih an auhmi a phan hnu ni 90 hnu ah a dang auhnak ah aa tel kho ṭhan maw? Tel kho ko, tel kho ko. Si, tel kho, tel kho. Mi an auh i mi minung panga group nih an rak phan. An phak hnu ah ṭha tein 30 day report an pek cang. Cumi hnu ah 90 day report zong pek cang ahcun ṭavuan an ci cang mu. Cucaah cun khami nih panga nih khan anmah panga nih mithar a dang pakhat zong kha an auh khawh cang. Cun asiloah khami a phuai kha an phiat kan ti lai maw? I a dangdang ah zong kha tel khawh si cang lai ti cu ka zumhnak si. Okay. Ka hen a thar a hram a thok in ka van ngai lo e a ti caah khan bang kan leh piak law 2005 10 lio hrawng i UN card a ngah cangmi a ngah cangmi si loin a phan tharmi UN card a ngah tharmi tah a ngah hnga maw a hram a thok tein ka van ngai lo e ti. Si, hika an ṭialmi ahcun kan dung September ni 30 thla nga maw thla li thla nga mah hlan vialte kha a ngah cang a ngah ko. UN card a ngeimi kha kum 2005, kum 2010, kum 2013, kum 2023 September ni 30 tiang in a ngahmi kha auh khawh an si. Sinain tu mi thar tuk kum 2023 September ni 30 hnu ah kan dung thla thla khat thla hnih UN a ngahmi kha cu a ngah lo tiin an ṭial. Medicare le food stamp a hmumi nih teh auh khawh a si ma ti ko he. Hmm. A si ko lai ma cu khamnak ka hmu lo. Citizen a simi le green card a ngeimi nih cu the a ngah ko. Mi panga khan phuai ding a si ko. Asinain mitu kan chim bantuk mei khun na kawl lio ah credit kha cun zoh lai ti cu America cu credit ti kalmi kha si tikah mu. Mah hihi Joseph Thangpi nih van timi a kotu mi panga ah pahnih lawng hi Indianapolis um bang sehla a ratu ding hi Indianapolis ah um ding in ko sehla A tluang ko ding maw? A kotu ding hi mi panga. Khi kanmah nih experience a um hrih lo kan ti i hika an ṭialmi ahcun encourage kan pek duhmi cu an ti. Nan auh dingmi kha Indianapolis ah rak thleng seh ti nan duh ahcun Indianapolis khimi i ummi kha panga siseh law a ṭha lai ti khan an ṭial ko. Si si. Kha kha auh sawsawh si lo. An rak phan hnu ni 90 chung kha i khan winchet kha let hmat ṭhu dih ding si. Social Security ka siauh piak lai ti bantuk an fale na sizung ka kalpi lai. Sianginn ah tlawng ka va ap lai mu. Khami tiang kha letmat thu a haumi a si. Kan zohkhenh lai. Cucaah cun Indianapolis rak phan ding a si ahcun khami mi panga kha cu Indianapolis ummi siseh law cu a ṭha bikmi a si ko. Cuti si ahcun mah hi auhnak dingah state dang a ummi pawl nih zeitindah hi auhnak ding ca hin bawmhnak an i van hal ning dan hna a si hnga? Anmah kha American ram chung i ummi vialte nih mah hi tuah khawh a si ko. Michigan i ummi kha nan pawngkam mi kha mi panga in nan phuai lai i Welcome Corps website ah hin lut lai i shout ding a si ko mu. Ka ti bantukin Iowa nih zong khi nanmah khua chungmi um nanmah unau chungkhar rual hawi le hna kha mi panga phuai khi free ngai i tuah khawhmi si ko open to all si mu. Cun kanmah BACI hi tu hnu ah zong hi cu hika hin kan tung ah zong kha kick out zong kan tuah cang i mi tampi kan sawm kan chin piak cang mu BACI. Cun church te hna PSG tu group nan phuai cangmi um ahcun kha pawl nih zong khi hi kong hi theih kau deuh thei kan duh. Website ah form fill up dan kan thiam deuh lo ti bantuk um ahcun BACI ah khin pehtlaih khawh a si. Appointment caan um tikah khin tuah khawhmi kan tuah khawh pek lai. Mah dingah khan PSO kan ṭuanmi a si. Cun state dang zong kha Iowa ti bantuk, Texas ti bantuk kha auh khawh a si ko BACI kha. BACI i ṭuanvo ngeitu hika lei i kan mithiam pawl kha kan thlah ko lai. Hika khin nikhat nihnih ti bantuk kha maw kha kha kan offer mi a si ko. Atu kha form kan van phih bak in khan form van phih bak in khan process kha US lei van auhnak ding tiang kha thla zeizah hrawng dah a rau kha? Form na zei vialte step kha nan tuah lai i ti. Mi kan chim bantuk mi panga phuai. Cun orientation kai, training kai, background check no clear dih, bank account kha tangka kha piah show money kan ti lai cu mu kha mi piah hnu ah khan plan let hmat thu dih ding si mah hi mah pa hi kan auh lai mah chungkhar hi mu khami hnu khan khami a tlam a tling dih khan welcome corps ah khin application tiah khin apply tuah ding a si. Apply tuah lai i welcome corps nih khi a zoh lai i okay nan nih cu kan pass cang tiah cun hika i a tial ding ahcun USRAP nih khin American kha kalnak ding kha cu a tuah dih lai. Khakha thla thla thum in thla ruk kar ah an rak phan khawh lai ti a si. Welcome corps nih a pass tuah kan mu. Okay. Thla thum in thla ruk karlak cu a caan tawi te ko cu te tluan ko ahcun. Ṭha ṭha. Minung panga a tling kho lomi auh a duhmi caah advice nan kan pek kho maw, please? Hi cu American cu kan theih bantukin upari cu upari kha si. Cucaah PSG timi private sponsor group ti cu a tlawm bik mi panga ti a si caah mi panga minung panga cu tling a hau ko lai. Panga kim lo ahcun PSG ah khan Welcome Corps nih an cohlang lai lo i auh nan tu zong hman nan nih cu mi panga nan tling lo nan auh khawh lo an ti lai tiah ka zumh ko. Si. Okay. Hika zawn hi se ruah awk a van ummi cu tihin biahalnak van tuah to usih law a cheukhat nih cun chungkhat unau deuh a si lomi nih khan cun hawi le kom caah mi group pakhat chungah mi panga van tlinnak ding caah khan Vitel zong kha a ṭih zong an ṭihnak a um kho i maw? Atu kha na chim cia bantuk khan statement kha cu pakhat lawng kha piah ding a si ko mi panga nih piah dih kha a hau lo na ti tikah khan a phung men tein keimah ka chungkhat a si lomi pa kha minung panga tlinnak dingah kha group ah hin bang ka telpi ve ko tuah tining law zeihmanh amah kha cu anmah US nih an va theih lo a sining kha an va theih lo zongah khan maw keimah nih khan keimah le ka unau pahnih pathum hrawng nih khan hi kong cu ṭuanvo a ṭha tein a tlamtling tiang kan lak ko la minung panga tlinnak ding te tiang tu hi rak kan telpi ko tuah tiin mi pakhat khat kha va sawm hna u sih law kha pa hrangah khan zeital ṭihphan ding cun dawnkhan ding a um lai maw? A um lai ka zum lo. Tawun zong kha tampi a ngei ding ka zum lo. Khi a bang deuhmi kan ti lai cu khi online training a kai tuk ding zong kha cu mitu kan chim bantukin coordinator maw group coordinator contact person nih khan main person nih khan a tuah dih lai i si kha bantukin a ka min kei cu active in ka tel khawh lai lo i ka min le zeikim cu rak tel ko ti bantuk i an tuah thei zong ah khan a ṭha ko lai. Cun amah kha credit lei he zei he a ṭhihkhaihnak ding zeihmanh um lai lo. Mah hi cu volunteer work kha si mu. An auh ding kha tlam a tling lo hmanh ah khi a credit a tlak lai ti bantuk kha phan ding cu pakhat ah um lai lo. Si, hika zawn ah hin van chap ka duhmi cu a ngaitu sinah kha bantuk auh a duhmi atu i hika hin Elton Lian nih a van halmi bantuk khan mi panga tlinnak ding caah khan hmuh ai harhmi zong kan um kho. Cu tikah mah chungkhat taktak a nei lomi nih mi kan hawile kom zong naihniam deuh zong kan van sawm hna tikah khan a thei lomi nih cun kha i min van i tel zong kha a ṭih zong an ṭih khawh, pakhat khat zong kan si kho ti zong khan an ruah ruahnak in khan bawmh duhnak thinlung an neih ko zongah pakhatkhat phan ruangah um ko seh a timi zong kha um khawh kha a si fawite. Cucaah cun hi kong hi cu training kai zong minung pakhat pahnih kha felfai tein a lu bik a simi nih khan va kai ah khan ṭuanvo lak khawh a si ko i tangka te pawl zong kha chungkhar taktak nih khan statement kha piah khawh kha a si ko i cucaah cun kha bantuk kha mi a bawmtu leikap in kan si a si ah khan cun an kan sawm tikah minung panga tlinnak ding te ah khan rak kan telpi ko ti ah khan cun va telpi ding ah khan zeihmanh ṭihphan ding a um tuk lai lo. Hihi cu American phung le lam a iah in minung panga a hau timi te kha an timi te kha a si ko ruangah khan panga tlinnak te tu kha biapi mi kha a si. Timi te kha van chim chih ka van duh. Okay, ka hin seh an van halmi tete he Thatin Lian. Group pakhat nih Malaysia um chungkhar khat a si lomi minung pathum silole pali maw hmunkhat ah auh khawh a si lai maw ti. A si ko, a si ko. Group pakhat nih cun minung pakhat in pahra tiang auh khawh a si ko. Amah lawngte minung pakhat ah 2500 maw dollar 2500 kha bank statement piah khawh a hau. Mi pahra kan auh ding ahcun 25,000 maw kha. Cun amah khannak an rak phan hnu thla thum chung khi an umnak inn le an eidin le zeikim Chiangmai i shop ti lai cu kan tuah piak lai ti khan win chet let hmanh thu ding a hau mah lawng kha si ko. Si dirhmun hi ai van dang cio i cucaah cun ai dang cio lai caah khan atu bantukin hawi le kom i hmuh thiam ahcun minung panga paruk hrawnghrang an group i ser i mah le chungkhar cio kha mu kha tete zong khan van auhnak ding a lam kha a ṭha ngaimi si. Sisehlaw hika hin Gogolin minung panga group nih minung zeizah dah auh khawh si ti hi nan kan fiang kho hnga ma? Okay. Tawinak an van let ko la. Minung pakhat in pahra tiang auh khawh si maw? Group pakhat nih khan. Pu Bik chungkhar nupi farual nih tah member hei tling u sih law an cohlang hnga maw a ti. Se tuan deuh kan chimmi kha si ko. Hika an ṭialmi cu um lo i asinain American ahcun upadi pakhat kha um i mah bantuk ding ahcun kum kum a kimmi maw kum 21 a kimmi vote a thlak khawh cangmi cu si hau lai i cun chungkhar cu a ngah ko. Pa nupi fa kum 21 a kim hnu pahnih pathum um ah zong panga cu phuai khawh a si ko. Asinain ka chap ka duhmi cu mitu kan chim bantukin credit system kan ti kha mah a chungmi panga kha zum ummi rintlakmi mu rian zong a ngeimi income zong a ngeimi a si ahcun a ṭha deuhdeuh lai. Competition a um lai kan ti cang kha mu mi kum khat ah mi thong hra lawng auh khawh a si caah khin. Si, kan i lawm. Se ka hin keimah nih kan van leh ko hna lai. Ka hin Solin auh khawh a si cang maw na timi kha auh khawh a si cang timi kha kan van leh duh. Cu khawh cun hika hin UN card nei lomi hi teh auh khawh a si maw? UN card nei lomi cu auh khawh a si lo. Card a neimi te lawng auh khawh a si lai. A tawinak in Siangdawt nih van halmi Malaysia UN card a ngei i UN nih an reject mi hna kha tah. Se UN nih reject mi zong ngah lo atu lio i auhnak tuahmi cu UN card a nei bakmi lawng kha UN card a nei i ramthumnak pehnak dingah UN card a nei ciami te lawng kha auh khawh si lai timi te kha se keimah nih tawinak an van in let ko ning law. Cuti si ahcun siapa US ram an van phak hnu ah hin a cheukhat cu Medicaid te pawl zong an ngah la lo ti bantuk te pawl hna zong bia theih pahmi a um i Cun zeitindah Social Security te pawl, green card te pawl hna zong an van ngah ning dan a si la, zei bantuk benefit hna dah an van ngah ve ning a si la, kanmah refugee a rami pawl he zeidah kan i dannak a si la timi te kha US a van phak an van phak hnu thil kong te kha van kan chim bang tuah law mah te kha. Refugee a rami bantuk kha an si ko lai. Zei ah tiah cun kannih kha sponsor group he rak zoh ding, rak zohkhenhtu ding maw, sianginn an fale hna kainak ding te hna, cun a herh ahcun mi pakhat ah dollar 20,000 2500 maw kan ngei ti bantuk rak piahtu kha kan si ko. Group kha cu mu. Cun a auhtu ngaingai au khami kan kan auhnak kha kan shohhlua kha welcome corps kan tipi pi nih khan a zoh lai i pass maw reject maw an tuah lai mu. An pass hnu hnu khan USRAP sinah an pek lai. US Refugee Admission Program. Tu i Malaysia, India refugee rami vialte hi USRAP rami kan si ko. Cucaah cun kha bantuk kha a si lai. Social Security zong ah ding a si. Wingui rian an ṭuan hlan cu Medicaid zong food stamp zong an ngah ko lai. Mah kha cu phan ding um lo. Exodus le Catholic Charity Indianapolis na kan fiang ding ahcun maw aiawh kha kan si ko i a dang te cu an ngah dih ko lai. Se a system kal ning dan cu ai khat dih ko te kan van fiannak ding ah atu hi cu kanmah group a fa deuh mi tein van auhnak kha ani lan te kha an van kauh deuh kan ti lai maw? Si si si. Mah tu kha si i atu cu kanmah pawl zong US ram ah saupi kan van um cio cang hna i a zohkhenh kho ding dirhmun kan van phan hna i kha tikah khan atu bantuk he thil ai van ton tikah khan ai van keih ngai kan si leng se UN card nei lomi hi teh auh khawh an si maw? UN card nei lomi hi auh khawh an si lo. UN card a neimi lawng bak auh khawh si lai. Ti se tutan cu. Atu 2500 timi hi vei a auhnak ding anmah application fee phunphai UN lei fee deuh dah a si hna. An rak ratnak ding airplane man dah a si hnga? A si lo, airplane man zong kha USRAP nih a pek dih lai. A kawl piak lai. Kanmah refugee ra bantuk khan mu cham ṭhan lai. Kum thum ah maw mu. Cun tu 2500 kha cu amah khannak tangka a si. Khakha welcome corps sinah pek zong a hau lo mu. Hei kanmah hi kan auh kanmah panga nih minung pahnih si cun hi 5000 kan ngeih ko ti kha piahnak ding a si. Cun khami plus kha a dang kha kan theih ding ah e khan win chet le hmat thu a hau mu. Ni 90 tiang kanmah panga nih hin tawun kan nan lak lai. E sizung an kalnak an fale sianginn an metnak mu a herhmi te hna mental lei harmi an si ahcun mental sizung zong kan kalpi na ti kha form ah khan kan panga in group in tel panga nih letmat thu ding amah khan ding a si. Tangka zong kha amah khan nak ding a si. Ka hin Bawi Thawng Lian Bawi Thawng Lian nih van chimmi kha atu kha state dang cio ummi kha a buai deuh na van ti maw? State dang cio in group tuah a duhmi caah a ti le Se a van leh tawnmi kha si state dang in um ciomi hrangah khan cun a buai deuh ti si. Siat pa nangmah nih van let ko law ka zawn te he. A si hika zong hi guideline ah khin an tial i mu. Uh, kan encourage duhmi cu an ti nawl kan pek duhmi cu khami mi panga kha nan auh dingmi pa a rak phannak ding khua locality ummi nan si kha a ṭha deuh lai. An rak phan tikah khan panga nih khan zohkhentu nan si ding caah ti kha si. Cucaah Welcome Corps ah khan submit tu ding kha thong tampi an si lai cu. Welcome Corps ah chung le khar auh duhmi tampi thong tampi si lai i khami chungah khan an zoh lai i state dangdang si kha cun credit a ṭha tuk lai lo. I kan auh dingmi kha Indianapolis tahṭhimnak ah ra ding ah kan auh si cun group mi panga kha Indianapolis ummi siseh law cu a ṭha bikmi a si. Famte UN card ngei cangmi Malaysia UN nih an reject mi hna cu a ngah lo tinak maw si? Okay. UN card a ngeimi kha cu UN card vanchiatnak in UN card ngah lo UN card ngei lo cu Anih nih a van ṭial ṭhan mi hi cu UN card a ngei ko na tein Malaysia UN nih an reject mi timi hi ramthumnak kalnak ding caah an reject mi tu kha a chim duhmi si deuh rua. Okay. UN reject mi si loin. Mah kha cu a ngah ko. Kha sema kha cu UN card a neimi ramthumnak ah a kal rih lomi caah mah kha auh khawhnak cunglei in fawi deuh in van auh khawhnak ding an i lan atu hi an van onmi kha a si. Si si si. Se se tha tha kan i lawm. Hal duhmi se hal duhmi cu van tling pah dih ngot ko rua dah ka ti. Si. Se a donghnak ah se mah kong he cover na duhmi hna um maw si lo si. Okay. te mah kong hi cover ka ei tuah lai i hmaisa ka chim bantukin ka chim hi tlam a tling lai lo. Practical in experience zong cu kan ngei rih lo i maw BECI zong si atu hi kan dungzar te kha phase 2 an rak omnak kha si ca khan mu. Cucu a ṭha bikmi cu Mirang holh thiam le phei hna nih cun tu i ka chimnak i fiang deuh hin welcomecorps.org ah khin a um dih ko. Tampi rel ding um kha kha rak rel u law a fiang ngai. American hi a ṭhatnak cu mah bantuk khan fiang ngai in mi vialte nih an theih khawhnak ding ah an ṭial ko mu. Mah kha rak rel u law application zong kha mah kha khan tuah khawh ding a si ti kha hei chim duhmi si. Chim palhmi zong um khawh, fiang lo deuhmi zong um khawh. Sinain mah hi kan chung le khar u le nau kan i bawm khawhnak lam a rak ong Pathian nih a rak ong kan ti lai cu mu kha si. Lungrual tein ṭha ngai i kan tuah ahcun a ṭha lai. Sinain mah bantuk in auh khawhnak a um ti i a fawi tukmi cu a si lo maw tlawmpal te i mah the zei kan ti dan thazaang chuah ve deuh cu a haumi a si ti te kha ka hei chap duh ka lawm. Se kan i lawm se a donghnak ah hika hin keimah nih van in let ko ning law Biak Hu Thang. Tahchunhnak ah chungkhar pathum lak ka duh hna i minung pahra tlingnak in lak khawh si hnga maw ti. Okay, se chungkhar pathum a si zong ah si atu van chim bantuk in khan minung pahra tiang kha group pakhat nih khan lak khawh a si timi kha an kan van chimhmi a si. Si si. Si, ka van leh ta ko lai. Ṭha ṭha ṭha. Pasal, pa, uh, pasal UN card a ngeimi, nupi UN card a ngei lomi tah ti i si UN card a neimi lawng kha auh khawh a si tutan i thil a um tu dan cu. UN card a nei lomi kha cu a ram thumnak a van pehnak ding caah khan ai block rih i cucaah cun khakha cu auh khawh a si lo. Sanaten nupi le te pawl hna kha auh hmasat hnu tu ah nupi le tu nih khan next step tu ah khan auh khawhnak a lam zong kha a um kho te mi kha si. UN card a ngahmi lawng bak auh khawh a si. US ram in kan chim a si ahcun US citizen a nei citizen le permanent card a neimi nih auh khawh a si. Mah khakha principle a tungtlangpi Khrihfa nih kan i ruahmi a um kal dan cu a si i a autu lei kap zong nih khan credit cu ṭhat cu a hau ve lai. Hi kong he pehtlai in aw tlam hi an auhmi hi tlamtlin lonak ding ah a hnursuan ding zeizei tal a um kho tiah na hmuhmi a um maw? Um, background check zong kha cu a biapi lai i ti. Group panga phoih tikah khan police background check bantuk kha an zoh lai i ti bantuk. Cun khika i kan auh dingmi kha si aw mitu kha kan chim i kan rak chim lomi um i kha Welcome Corps ah kan show i Pu Thang Lian kan auh kan ti lai Malaysia um a tlamtling Welcome Corps nih cun a pass cang. Hika mi panga zong kha okay a si. Sinain amah kha medical check up a hau rih. Medical check up te a fail ahcun khi ka i tu hlan i Malaysia medical American feh ding bantuk medical check up a chiah bantuk kha si hring ko. Mah zong kha um ko. Kha te dang a si lo ahcun a ṭha ko lai dah ka zum. Welcome Corps nih an pass cang ahcun USRAP sin an pek lai i process in thla thum in thla ruk kar ah America an phan lai ti kha a si ko. Se hi au tlamtlinnak ding caah cun a autu hna lei kap zong in tuanbia ṭha i ngeih cun auhmi minung zong a ciammai i a ṭhat deuh paoh zei lo paoh ahcun auh a tlamtling deuh ko lai timi kha cu a fiangmi a si ko. Se hika hin Solin 2013 kat te ti 2013 kat zong a ngah ko. Kat a nei ciami paohpaoh kha a ngahmi a si. Si si. Cu khawh cun Salai Ni Ching zong kha Malaysia UN Immigration nih an reject ciami reject ciami a si zongah UN card a neimi paohpaoh kha UN card a neimi paohpaoh kha cu mah kha auh khawh kha a si timi tu kha. Nain atu i kan chim bantuk khan reject ti tikah kha minung kha kan van auh hna tik zongah khan thisit te pawl hna zongah ciammai i a chu ṭeh tlamtlin lo sual si ah khan cun te kha bantuk ah khan a sung khomi cu a si ve ṭhiamṭhiam. Hika an ṭial ning ah hin health and security screening a ti maw? Health and security screening ti si. Malaysia ah a hmuh te hna a piat rih lo ti bantuk te hna um ahcun kha sung khawh ṭhan cu si ko. Si si. Auh duhmi leikap in teh zeital a herhmi um lai maw a ti. Mah bantuk cu ṭialmi a um lo. VP Thangkam biahalnak kha khika lei in cu India ah New Delhi ah a si lo zongah Malaysia Thai ramri ah UN card a ngei i American kal ding ah a ready cangmi maw khami kha kha si ko. Cun health le security screening a ong zong kha hau lai thim hnu zong mah lawng kha si. Khi lam in khi tangka le zei kha bantuk ngeihmi a hau lo. Mah khi lam lei in cu a auhtu sinah khan an UN card datpung te hna cun refugee status cun Kawlram in zeicahdah Malaysia a tlinak ti bantuk khi a tuanbia kha maw tlawmpal kha kha cu hika a auhtu group sinah khan a rak pek ve a hau ti kha si. Siseh kan i lawm. Se siapa a donghnak ah summarize a donghnak ah conclusion kha vialte kha a tawinak a tawinak tein biahalnak te zong dangdang um pah ṭhan lengmang tikah khan ai van nolh ṭhan lengmang kan ti lai cu te. Cucaah cun a donghnak ah summarize mah a herh ning dan tete kha a tawi biknak tein khan van kan tuahpiak ṭhan lai cu khawh cun kan caan kan van donghter lai. Okay, okay. Hi bantuk hi Welcome Corps hi Canada le Australia nih cu an rak hmannak a reipi, a saupi cang. Nikum kum 2023 January ah American cozah nih a cohlang ve cangmi a si. Tu hi American cozah tihmat piuhnak in USRAP tang ah State Department tang ah Welcome Corps kha phuan a si cang. Cucaah cun nikum kum khat chung kha cu mah duhmi minung pakhat khat hming pek in auh khawh a si lo. A phuai an phuai zongah an va phuai i Kawlram mi a phuai zong kha African mi Africa mi te hna zong an auh piak mu kha bantukin Khrihfabu pawl nih zong khi sponsor tampi an tuah i USRAP nih an duh duhmi Welcome Corps nih ram an duhmi ram mi khan an auh piak. Tu December ni 29 in kha phase 2 ah kan kal cang. Tu cu mah duhmi kha mah duhmi kan ti tikah chungkhar a si lo. Unau hna si lo kan khuami thengtheng tinak a si lo. Nan duhmi kha mi panga phuai in auh khawh si cang timi si mi pakhat caah dollar 2500 bank ah chiah in a hau. Cun a ṭha bikmi cu mi khami group panga phuaihmi kha khua khat i ummi siseh law a ṭha bikmi si. Group pakhat nih minung pakhat in chungkhar minung 10 tiang auh khawh a si. Cun an rak phan hlan kha cu mi pakhat maw mi pahra nan auh hnu an nan auh lio a si ah khan midang kha nan auh khawh rih lo. An rak phan hnu ah ni 90 thla thum hnu ah midang kha nan auh khawh ṭhan. Cu bantukin kha phuaih ding a si cang. Zeikim a phuaihtu ning le zeikim kha cu welcomecorps.org ah khin rel khawh zoh khawh a si. Cun PSG pawl mi panga phuaih a tlawm bikmi panga phuaihmi pawl kha bawm dingin a herh ahcun application te hna zeikim rak tuahpiaktu dingah BACI i American acozah nih PSO Private Support Organization ah a cohlang cang. BACI zong nih hi tu hi he tiah hmai kan lak lio a si. A tinran zong kan pek lai. Bawmhnak zong khi program khi kan tuah lai. Biakinn bu te hna khua dangdang nih zong khawh a si. Kan caan kan ngeih ahcun minung kan pek khawh ahcun state dang zong ah khin mah hi cawnpiaknak zong kan tuah lai. Indianapolis chung le phei ahcun tu hi tindan tete zong kan pek cang. Khi BAC kan ra khawh lo nan ti zong ah khin appointment rak la u law telephone rak set u law nan Khrihfabu asiloah hmun khat khat ah maw group pali panga ti bantuk kha shinpiahnak cawnpiaknak kan ngei lai ti kha si. Mah hi kan unau te hna ram hnihnak ah um mi harmi te kan bawmh khawhnak a si. Kan ṭuanṭi lai kan miphun caah ti kha donghnak ah ka chim duhmi si. Ka lawm. Siseh, siseh, siapa kan a lawm tuk tling tein nang kan chimh. Se a van chim bantuk in khan atu tan i auhnak a simi hi cu UN card a nei ciami auhnak a si. Unau chungkhat ti a um lo. UN card an neimi paohpaoh kha cu group pakhat ah minung panga i tuah in khan auh khawh a si timi kha an limit an limit a si limit a um lo timi te kha mah te kha ka hin Bawi Cung Lian nih na van comment mi chung te ah khan fiang deuh seh tiah mah cu kan van leh mi a si. Se bia haltu nan dihlak cungah kan i lawm. Cu khawh cun hika in siapa nangmah cung zongah kan i lawm. Atu bantuk hi na pi nih chungkhar atu hi van auhnak ding ah atu hi zarkhat zarh hnih hrawnghrang te lawng atu hi lam ai van on ka te lawng a van si caah khan a biapi ngaimi information a si i an van theih duh cio ve mi kha si. Hmailei ah hi kong he pehtlai in a herhmi um si ahcun biaruahnak hna zong kan van nei ṭhan te lai i siseh ang kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm si ahcun siapa kan i lawm. Hi vial in kan caan kan van donghter rih lai tuzan kan biaruahnak cu si le mang ṭha tuk rih ne. Siseh kha an kan ngaitu nan dihlak mang ṭha u law chun ṭha u zing ṭha u.